Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay everyone, so hari ni Ana nak ceritakan kisah seorang pemuda hafiz Al-Quran yang murtad. Okay, seorang mujahidah sangat terkenal dengan keilmuannya, kezuhudannya, ibadahnya, puasanya, ketakwaan dan keimanannya kepada Allah. Ketika pemuda soleh ini memasuki negeri Romawi, negeri Rom, bersama rombongannya, mereka berhenti untuk istirahat di sebuah benteng yang ada di sana. Yang sebenarnya mereka tidak diperintahkan untuk berhenti ketika itu. Alasan mereka berhenti di sana kerana pemuda saat itu hendak membuang air kecil. Maka pemuda itu pun turun dari kudanya dan menuju satu sudut benteng untuk melakukan hajatnya tersebut. Secara tidak sengaja, lalu di hadapan pemuda itu seorang wanita dari bangsa Romawi yang sungguh cantik. Bangsa Romawi yang sungguh cantik. Pesona perempuan wanita yang cantik ini membuatkan pemuda itu terjatuh hati, sehinggalah tergugatlah iman pemuda soleh ini. Sejak peristiwa itu, pemuda soleh ini sentiasa memikirkan si perempuan cantik ini. Okey, faham tak? Okey, pada suatu hari pemuda soleh ini berniat untuk menyurati ataupun menghantar suratlah kepada perempuan cantik ini. Ditulislah sebuah surat oleh pemuda ini dengan menggunakan tulisan Romawi yang dituliskan seperti ini: bagaimana saya boleh mendapatkanmu? Surat ni. Okey, tidak lama kemudian surat itu dibalas oleh wanita cantik itu, dan dalam surat itu ditulislah seperti ini: wahai muslim, caranya mudah, jadilah engkau seorang Nasrani. Kiranya nescaya aku akan buka pintu hatiku untukmu dan aku akan menjadi milikmu. Okey, seterusnya, mengetahui syarat cukup berat bagi pemuda ini, dia sempat dilema. Ternyata syaitan berhasil menggoyahkan iman yang luar biasa dari pemuda ini. Syahwatnya memenuhi relung hati pemuda ini sehingga dia lupa akan imannya dan akibat jika keluar daripada Islam. Okey, pemuda soleh yang mempunyai pengetahuan akan hukum-hukum Islam ini pasti tahu risiko yang seorang muslim jika dia sampai dia berani untuk murtad, pasti akan ada risiko yang sangat besar lah. Yang mana kalau kita tahu mesti Allah akan murka dia, yang mana Allah akan laknat dia, Allah sangat marah lah sebab bila kita sanggup murtad. Seterusnya, persona wanita Romawi ni juga berjaya, telah mampu menggubur, kiranya menggoyahlah iman pemuda ini yang paling dalam lah. Akhirnya pada suatu hari, demi mendapatkan perempuan cantik itu, pemuda ini keluar dari Islam. Akhirnya pada suatu hari, demi mendapatkan perempuan cantik itu, pemuda soleh ini keluar daripada Islam dan masuk ke Nasrani, dan menikahlah mereka berdua di dalam benteng Romawi tersebut. Setelah orang mengetahui pemuda soleh ini murtad dan berkahwin dengan seorang gadis dari bangsa Romawi, mereka sangat terkejut lah kan. Mestilah mereka akan sangat terkejut lah kan. Sampai terkejut sebab mengetahui khabar kan. Apabila mereka mengetahui berita ini, mereka sangat terkejut, sangat bimbang kan. Bagaimana seorang hafiz yang hatinya penuh dengan Al-Quran dengan mudah meninggalkan Islam dan Allah SWT. Kiranya tinggalkan Islam, ibarat kita tinggalkan Allah. Okey, akhirnya pada suatu hari, kawan-kawan muslim rombongan tadi, pemuda itu kan
melihatlah pemuda itu sedang berjalan dengan kawan-kawannya yang dari bangsa Romawi, bangsa Nasrani. Kemudian mereka berjumpa dengan pemuda itu dan berkata, "Wahai fulan, apa yang terjadi dengan bacaan Al-Quranmu? Apa yang terjadi dengan puasa dan solatmu?" Okey, kawan-kawan Muslim, pemuda ini berusaha memujuk dan mengingatkan pemuda murtad ini untuk sedar akan keputusan yang dibuat oleh pemuda inilah. Lalu pemuda murtad ini menjawab, "Wahai kawan-kawanku, dahulu aku adalah seorang penghafaz Al-Quran. Namun aku sudah lupa tentang hafalanku dan dengan semua isi Al-Quran aku lupa kecuali 2 ayat ini saja." Apa 2 ayat ini kan? 2 ayat ini adalah yang mana kiranya pemuda ini hanya ingat 2 ayat ni je. Faham tak? Okey, 2 ayat ni adalah yang mana 2 ayat ni yang pemuda ini ingat adalah ayat dari surah Al-Hijr ayat 2 dan ayat 3, yang maksudnya seperti ini: "Biarkanlah mereka di dunia makan dan bersenang-lenang dan dilalaikan oleh angan-angan kosong. Maka kelak mereka akan mengetahui akibat dari perbuatan mereka." Sebenarnya 2 ayat ini sengaja Allah biarkan ada di dalam hati dan di dalam ingatan pemuda murtad tersebut agar menjadi peringatan untuk dirinya. Ternyata nasib tidak baik kepada pemuda murtad ini sehingga penghujung hidupnya juga dia tidak sedar, sehinggalah dia meninggal dalam keadaan murtad. Sehingga ke penghujung hidupnya dia tidak sedar kekilafannya, dan dia juga meninggal dalam keadaan murtad dan dalam keadaan dia dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul. So, kita janganlah murtad, okey? Jangan berani untuk murtad. Okey, akhir cerita dalam surah Al-Baqarah ayat 217. Barang siapa yang murtad di antara kamu dari agamanya lalu dia mati dalam kekafiran, maka mereka itulah yang sia-sia amalannya di dunia dan di akhirat, dan mereka itulah penghuni neraka dan mereka akan kekal di dalamnya. Rasulullah SAW juga bersabda, barang siapa yang mengganti agamanya maka bunuhlah dia. Hadis riwayat Bukhari. Okey, sekian daripada Ana, semoga bermanfaat. Jangan lupa share kepada orang lain dan jangan lupa sahabat, dan maafkan salah silap Ana. Terima kasih yang support Ana dan terima kasih yang tidak henti. Okey, bye. Assalamualaikum.